Lelo panyasa voice box tafuna tibwere ndi mawu a Muboni Kalindo, president wa Malawi First the People First. Iwo wandithu kudandaulira atsogoleri a chipani cha UTM kuti anakadekha ndi kukambirana pa ubale pawo kuti chipani chija achimanga bwanji, pamene zikumveka kuti kumeneko khankhati kwabuka makampu atatu. Kampu ina ikufuna Michael Usi, kampu ina ili ndi nduna za boma zimene zakana kutuluka mkabineti, komanso pali kampu ina imene ikungotchedwa kuti camp ya Candlelight. Ndi Muboni Kalindo akudandaulira ndithu makosana a chipani cha UTM kuti chonde mukanakhala pansi ndi kukambirana, musatsogotse satana komanso ndalama, chifukwa mukangotero ndi kuti chipani chija chathera pomwepo. Tete ndikhale limodzi kuti timve kuti Muboni Kalindo akuti bwanji pa zimene zikuchitika ku UTM pano pa Nyasa Voice Box. Maiko ambiri atukuka mosiyanasiyana kuzera ku zipani za ndale, ndipo zipani za ndale za maiko osiyanasiyana ndi zimene lili gwero la chitukuko, gwero la maubale osiyanasiyana, gwero la china chilichonse kuchokera ku agriculture, health, education. Ndipo ndizonyadisa kwambiri umati ukamayenda maiko amene wankumaona maiko awo mmene atukukira, kutukuka kuzera ku ndale zotchakuka bwino, ndale zimene zipani zake zili ndi manifesto yabwino, welfare yabwino yogwirizana ndi anthu ake. Ndipo ukamayang'ana manifesto ya zipani za maiko osiyanasiyana ndi manifesto imene ili ndi welfare yokhuzana ndi anthu, kuti anthu amuzikolo azikhala pa moyo wabwino, anthu azimva kukoma. Izi ndi zimene ine ndakhala ndikudziwa kuchokera ndili mwana, kuti ndale ndiye gwero la chitukuko zenizeni, gwero la maubale osiyanasiyana. Koma pamene ndakulapa ndatha kuona kunena kuti kuno kwathu izi ndi boza la nkhunkhuniza. Andale ambiri amakonza zipani zawo ndi cholinga kuti azikhutise iwo okha, azilemera. Ndipo ndatha kuona kuti kuno ku Malawi ndale ndiye gwero la kuphana, ndale ndiye gwero la ufiti. Ndale ngati kuli munthu amene ali olimba mtima amene samamumvera nzake chisoni, ndiye wandale wa ku Malawi. No wonder zipani zambiri mbuyomu zimakhala zakufamile, ndipo anthu ambiri akhala akuzichita accuse kuti bwanji zipanizi zili ngati zakufamile. Ine lero ndachiziwa chifukwa chake, kunena kuti anthu amene amakhala kuti akuchita protect legacy, akuchita protect mfundo zakuchipanizo, ndi chifukwa chake zimaoneka ngati zakufamile. Lero ndaonera zimene zikuchitika ku UTM, kunena kuti popeza UTM si chipani chakufamile, Malemu Chilima anachitenga chipani chakuti chikhale chipani cha ziko, aliyense atenge nawo mbali, aliyense atenge nawo gawo, ndi cholinga kuti titukule ziko lathu. Anthu ena andale amene ndi ozikonda, amene cholinga chawo sichotukula ziko lino, amene cholinga chawo sichosamalira Malawi, achitenga chipani chijaso pano kuchitenga fosero. Abale, thamangani sopano mubwere kuno muzaone ku Malawi, UTM is fosero. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti only after a month chimuyikireni Chilima muchipani cha UTM sopano mwasanduka magawo kapena zigawo, ma divisions osiyanasiyana. Ena ukawafusa kuti kodi inuyo mukuyimirira kuti muli chigawo kapena ndinu a UTM amakandulo, gulu la Chilima, kapena inuyo muli chigawo ichi chamanganya. Chifukwa chizikuchita kuonekeratu kunena kuti chipani cha UTM ngati chisichisamala at the space that we are going, chipani chimene chichi chatha basi. Chifukwa ndikutha kuona mbali ina UTM ya ministers, UTM ya manganya, UTM ya Chilima imene ikutchedwa kuti ya candle lighting. Koma ndizoona ino akulu amuchipani cha UTM, ndizoona zimene mukupangazi. Is this the way you want to honor Chilima? Ndipo Chilimayo akati asamwalire, bwenzi pano anthu inu mukupanga zimenezi.
ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndipo ngati mzimu umalankhula ukulankhulani ndipo ukukanthani inu anthu a UTM. Nsanga zoona olo ali mkaziyo mkazi kuti mamuna ake wamwalira, mama wandi kuzamva kuti mkazi uja wakwatiwa, anthu tutu pakhomo amadziwa kuna kuti wampha mamuna uja ndi mkazi, amafuna kuti atengane ni mamuna wina. Inu zoona a UTM akuluakulu anzeru ngati inuyo, zoona within a shortest period mwayamba kukangana, mwayamba kuwayitanisa azimuna kuti akukwatireni nsanga zoona. Ndipo ukamamva maspeechiwo zikuchita kuonekeratu kunena kuti UTM basi anthu agawanapo zida, bandi agawanapo zida. Ndomva chisoni kwambiri kuona kuti mu UTM munali anthu amene timatenga kuti ali ndi integrity yawo, munali kapena muli anthu a integrity in short. Ndipo ineyo ndimayembekezera kunena kuti anthu inu mukhala pansi pamozi ndikuuzana chimozi ndi cholinga kuti agenda kapena manifesto kapena zolinga za malemu Saulos Chilima muzipitise pasogolo. Koma chimene ndaona ine nchonena kuti usatana komanso ndalama ndi zimene ziti ziononge UTM. Inu zoona Anoero Masangwi, inuyo a Richard Makondi, inuyo a Chijaonga, inuyo a Michael Yati, a Louis Ngalande, a George Zona, George Saonda, a Mai Makuta, inu zoona a Newton Kambala, inuyo a Kalonga, mukulephera kukhala pamodzi ndi kugwirizana ndi cholinga kuti mzimu wa malemu Saulos Chilima uyende bwino. Inu sanga nditulo zanu yolo 60 days sana sinakwane mmanda mwache, mwayamba kale kuti muzikangana, mwayamba kale kugawana chipani, mwayamba kale kuwaitanira anthu kuti bwerani muzalowe mu chipani chimenechi without giving yourself time ndi kugwirizana. Lero taona ni sopano tu UTM ija yang'ambika patatu, kuli UTM ya maministers, kuli UTM ya Manganya, kuli UTM ya Makandulo, imene ikunenedwa kuti ikufuna iteteze mzimu kapena legacy wa Chilima. Inu Akwesi Msusa, inu a Felix Njawala, zoona ndithu zoona inu. Is this the way you would want to honor Saulos Chilima? Pakali panopa kwa bwera ndalama zosiyana nkhani ena akupulinta ma t-shirt. Timu imeneyo ikupulinta ma t-shirt, ikupulinta salu, ikupulinta zipewa, ndipo aliyense kuti abwere kusonkhana akupasidwa 60,000. Is this the way you would want to honor Chilima? Ndipo Chilima akanakhala kuti ali moyo. Is this the way mukati muzichita behave? Zoona iniyo nzanu mmene mmakondaniana naye muja. Is this the way you would want to honor him? Mwatani inuyo akuluakulu aku UTM. Akambala ndinu munthu amene timakutenga ni kukhala wamkulu wa nzeru zache, ndipo anthu ambiri amalankhula za inu. Anoero Masangwi, inu ndi amene mmaoneka ngati ndinu cheya wakumene koko waku UTM. Zoona Akalonga, zoona Michael Yati, mwagwira ntchito yabwino koopsa nthawi imene ija imene imayambira UTM kuzafika nthawi imene Saulos watisiya. Zoona mukufuna muonongere gase. Tabwerani pamodzi mugwirizane, muitanizane, mukonze chipani ichi Saulos mzimu wache uuse mumtendere. Koma mukangobweresapo a Satana, inu a Michael Usi, a vice president, mukangobweresapo Satana ndi ndalama, muziwe kuti UTM yo yathera pompo. Ndili ndi misonzi mu mtima mwanga, ndili wokumva chisoni kuona chinthu chimene ine ndinali nacho pata ndi pasero chikupita kuchiwonongeko. Ndipo tumwina Mulungu ndi wazatheka bwanji ena ife okupsya mitima nsanga ife tinachita bwino kuchoka, chifukwa lero kukanakhala nkhondotu anthu akanatibula natu mmene ine ngati ine ndikanabandula anthu ena. Ndikutha kumuona ine Saulos ali pa trekita ndi Michael Usi tikuchoka kukomesa, kuchoka kumene koko atafuta kulembesa chipani, kupereka ma certificate, kupereka mapepala kumeki. Ndikutha kuona anthu akupita ku desert, ku Bangwe,
kuyandikana ndi nyumba ya uyu ya George Saonda. A George Saonda inu mulibe sizia. Anthu amu UTM inu thupi lanulo simunjenjemera kuti zimene mukupangazi ndi zinthu zimene ngakhale Amalawi sangakondwe nazo. Mukuusa tuso pano pamene ponkwiyo kuchokera kwa Chilima. Ndipo zimene mukupangazi mukupanga kuti ana ake a Chilima ndi mkazi ake akamakhala ndi azibale ake avalera akuti aziti chani. Anthu akunsipe angoni akuntcheu akamamva zimene zizi ndikumaona zimene mukupangazi mukufuna kuti iwo aziti chani. Anzanu sanamalize kulira mwezi sunathe masiku sanapite pamwambo uja wa angoni 60 days sinapitepo. Zoona iniyo mungamubwerese mkazi wina nyumba. Zoona iniyo mungamubwerese mamuna wina nyumba. Osakhala phe mene amakhalira bwanji mwini wache. Mwini wake tu amakhala phe akafuna kupanga chinthu. Inunso mukanakhala phe anthu azizifusa okha kuti kodi amenewa what is their next move. Koma ndale ndizoopsa kwambiri. Mukanakhala pansi ndithu mukambirane before it is too late. Because uku mukupita kundi kuchionongekotu mbene yaonongekera MCP. IMCP panopa anali chipani chimene akafuna democracy koma lero akukonza njira zophera anthu. Mfutizo ndesi zamasewera olo ineyo tikunena pano andipasayanga kale munthu alirede kuti andiombere ineyo. Ndipo ine sindikupanga mantha ena aliwonse. Ndizazuzula amene ningazuzule. Sindingaope mfuti imene mwampasa munthuyo. Information ndili nayo kale kuti iniyo mufuna mundiphe ineyo. Koma tazayesereni mbwere muzaone zimene muti muzaone. Anthu ndikamanena kuti ine ndine mwana woopsa kwambiri. Ndikufuna mumutume amene mwampasa futiyo kuti azaphene muzaone zimene ziti zizachitike. Koma ine sindingapange mantha kose ndizazuzula ndizanena chilungamo. Amalawi akuvutika kwambiri. Ndipo kuvutika kwa Amalawi ndikukhulupirira kuti alipo amene atazavotere inunso wa MCP amene lero mphamvu zakuchulukirani mukukonza mapulani kuti mubwerese bilu kuzera kwa maministers yanu ku parliament yokuti mukachose 50+1 imeneyo siyithekatu. Ngati as long as ineyo I am alive zimenezo sizitheka. Timenyana nanu ndipo sizingatheke kuti mukatenge Amalawi for granted. Mwabweresa iniyo ziphinjo zosiyana pamaso pa Amalawi. Tikamanena Amalawi kunena kuti boma ili ndilokuba ndipo ORT mulibe mmaministerizimu mmadepartment osiyana kulibeko ORT akungoyipanga papepala ndalama zija zikatuluka ndikugawana okhaokha. Tapitani ku Ministry of Labor mukaone ku department ya compensation ku Ministry of Labor kuseri kwa ujeni kwa immigration mulilonge mukaone ikutano 6 months yopanda magesi. Anthu okuti akuene azichita transact kapena kuthandiza anthu amene anapanga ngozi zosiyana kuti ma companies apase ndalama mabumucheni ma company yawo kuzera kuma insurance companies apereke ndalama ikuthatu ndikuti ujeni department imene ya labor 6 months opanda ndalama ina iliyonse ndipo kulibeko magesi 6 months. Magesi ndi 6 months koma ndalama zokuchokera last year sakulandira. Musamaone apolisiwa, musamaone amewa akuzunzika koopsa apolisi. Akuzunzika tikunena pano pa apolisi afika size yoma vala ujeni sapato ya fuluso. Kumavala sapato za ana apolisi. Ndizomvesa chisoni kuti ngakhale kuame imene timanena kuti ma lance corporal kapena ma private soldiers ati council yawo inakhala pansi ndikuchosa ma allowance house allowance ndikuchosa privilege ya mazi ndikuchosa privilege ya magesi ndikuwauza onse amene anakwatira kunena kuti chokani imene kumene muliko mubwere mulowe ku barracks. Komanda atu amene komanda waame atakhala ku council yawo ndi SPC ndi ma ministers alamula kunena kuti anthu aja akuvutika ajawo salary yawo ndi yochepa aliso ndi ngongole m'mabanki ati anthu amene ajawo akalowe ku barracks.
no more house allowances. Now mukapita ku barracks ko mukamakazifusa mukafuse kuti kodi kuno nyumba ziliko. Inuyo akomanda akuame mukuwauza anthu anu kuzera ku meeting yanu imene munapanga ndi SPC ndi ma ministers anu kunena kuti ame amene ndi ma private soldiers komanso lance corporal amene ali ang'onowa mukuwauza kuti akalowe ku barracks apite m'mabarracks osiyanasiyana khaya ndi kuzomba Salima kunzuzu kulilongwe akakhale m'barracks muli nyumba. Pena pake tazipangani ma decisions othandiza anthu ame ndi anthu amene maiko ambiri amapasidwa ulemu koopsa. Anthu a polisi ndi anthu amene amapasidwa ulemu koopsa, ndipo ntchito ya upolisi kalero tife tili ku sukulu tinkaifuna tili ana. Ntchito ya ame ifeyo tili ana tinkaifuna, koma lero tolo mwana simungaza mumve akunena kuti I want to be a soldier, I want to be a policeman, I want to be a nurse, I want to be a teacher. Oi, mukamufusa pano mwana akuwuzani kuti I want to be chakwera, akunena kuti akufuna akhale politician azikaba chifukwa kumene kungati kuli kulemera msanga ndiye ndikuja kumatchedwa kundale. Ndi chifukwa chake a UTM akufuna kuphana. Iniyo mukanene kuti aye uje ni 50+1 tikuichosa chifukwa imene ndiyononga economy iyonongeka how. Inu sitinakuuze ni kunena kuti ma constituency muachepese. Sitinanene kuti ma MP mukaika ku parliament kwakachulukako ndiye kuti chuma cha boma chionongeka. Sitimakuuza ni inu kuti musamabe mukamaba uje ni chuma cha ziko chionongeka. Nderero mukufuna mpange mafilimu pamene chiseko chakumpanani kuti mubere zisankho mmene mukuzibereramu kuti mubere zisankho pafiru kuti mukachose 50+1 mukunama aphanga tithana nanu koopsa ndipo amalawi akuukirani. Bon calendar the DC ine ndimango kukhazula sindiona kuti ati uyu ndi nzanga uyu ndi mbale yanga uyu ndimachokera naye kumozi ndimango kubandula. Koma inuyo aboma inuyo mutenga nsambi pa imfa imene yachilima, ndipo mukunena kuti ati mufuna muziresa miyambo ya makandulo. Ndiye ainyaketu mwanache wanena kuti miyambo ya makandulo ipitirire. Mwinaso inu kumeneko ku MCP popeza kumenekonso kunafa anthu anu ambiri mungoyambisaso makandulo anu, koma iyi ya chilima izimwi wina achapita nayo. The DC.